Gwenallt, mab i rieni o Sir Gaerfyrddin. Un o gyn-garcharorion Wormwood Scrubs a Dartmoor. Darlithydd yn y Gymraeg yn y Brifysgol yn Aberystwyth ac yn ei gerddi wedi mynd â ni mor bell ar coed yng Nghaersalem. Ond yma, ym Mhontardawe, yn Wesley Terrace, y mae'r daith yn cychwyn. Ganed Gwenallt yma ar fai y dynawfed 1899 yn Sir Forgannwg. Ond o Sir Gaerfyrddin oedd ei rieni, un o fferm Aberglwydaeth ger New Inn oedd Mary ei fam, tra cafodd ei dad Thomas Ehedydd ei eni yn fferm Esgair Ceir ger Hyd Cymerau. Rydyn ni'n gweld Gwenallt yn aml wedi cael ei ddal rhwng dau le. Mae diwydiant byd y pwll glo yn galw ar ei galonau a felly hefyd fyd amaeth cefn gwlad. Mae rhyw ysfaidd ianc ynddo fe o hyd a pan mae e myd y naill, mae e fel pe bydde fe'n dyheu am gael bod y myd y llall. Ac ni'n gweld yr un math o dynfa ar waith yng ngherddi T.H. Parry Williams yn aml hefyd. Dyna chi un gerdd sydd yn crisialu hyn o safbwynt Gwenallt, ydy'r gerdd sydd ganddo fe i Sir Forgannwg a Sir Gaerfyrddin, lle mae'n sôn am ddyneiddiaeth y pwll glo, diwioldeb cefn gwlad, tawe a thywi, Canan a Chymru, deiar a nef. Ond fe fi newid ar Sir Gaerfyrddin, yn y gerdd gwlad adfeiliedig. Fe ddangosais fod bythynod a thyddynod yn adfeilion yn y sir. Y refel yr awn iddi a cheffil i'w bedoli yn wag, a gweithdir sair wedi cael. Ac yn Rhyd Cymerau ei hun, a mae'r Comisiwn Coedwigo wedi plannu coed ar ddwy ffarm, y beth sy'n gweithio arnyn nhw, sef Ysgyr Ceir a Thir Bach. Ac yma Ysgyr Ceir, y ffarm lle ganed fy nhad, heddiw yn fyrddin yng nghanol y coed. Mai ym Mhontardawe y cafodd o'i eni, yma yn yr Allt Wen y cafodd o'i fagu. Mi symudodd y teulu yma i'r Railway Terrace ac mi oedd llenyddiaeth a chrefydd yn bwysig iawn ar yr aelwyd. Un o'r llyfrau pwysica yn y cartra, ar wahân i'r Beibl, oedd yr Ysgol Farddol gan Dafydd Morgannwg, ac wrth fodio drwy'r gyfrol hon y dysgodd Gwenallt am y gynghanedd. David James Jones oedd ei enw bedydd, ond pentre'r Allt Wen roddodd ei enw barddol iddo fo, Gwenallt. Roedd ardal Pontardawe yn ardal ddiwydiannol iawn, ac roedd caledu'r gwaith wedi cael effaith fawr ar Gwenallt. Mae peryg i ni feddwl bod trychineb diwydiant yn rhywbeth sy'n digwydd pan bo nifer o bobl yn colli bywydau. Ond mae colli un yn ormod yn drychineb. A phan oedd Gwenallt yn 15 oed, bu damwain ymhwll glo tarenni gleision. Ac fe deimlodd Gwenallt hyn i'r byw, roedd e'n gwbl ymwybodol o beryglon y gweithau. A fe ddath y perygl hwnna yn drasiedi bersonol iawn i deulu Gwenallt, fel ni'n gwybod. Nawr, mae Gwenallt yn perthyn i'r ganrif ddiwetha, ond yn canrif ni, bu damwain arall yn yr un pwll tarenni gleision, pan gollodd 4 o bobl i bywydau. Mae diwydiant a gwastraff diwydiant yn gallu bod yn ddansierus iawn. Gwaith dir a gwaith alcan oedd prif ddiwydiant y pentre. Yr oedd yno hefyd lefel lo, aelwyd y sychan, ac yr oedd yno waith cemi. Ac yr oedd rhai o'r pentre fwyr yn gweithio mwll glo tarenni gleision. Pwll rhwng Ystylefera a Pontardawe. Ond yn y gwaith stil a'r gwaith tin, 2 waith tin, yr oedd y mwyafrif o'r gweithwyr yn gweithio. Mewn ychydig symudodd y teulu i'r tŷ hwn. Ni oedd yr Allt Wen rhwng 2 fyd i Gwenallt. Y byd gwledig tawel i un cyfeiriad a diwydiant trwm Pontardawe i'r cyfeiriad arall. Roedden ni'n mynd y tu allan i'r pentre wrth gwrs. Mynd i ochr y graig i hela mwyar dion.
i gasglu llysu dion bach, a chario rhedyn crin ar ein cefnau mewn sachau, i'w rhoi yn sarn o dan y moch. Eto y gwaith dir ar ddau waith alcan ar lawr y cwm, y tipiau a'r staciau, sŵn rheolaidd yr hwter, y mwg a'r mwrllwch, yr hain, y byd diwydiannol periannol hwn, a ddylanwadodd dryma o ddigon arno ni. Yn ogystal â chaledu'r gwaith, un digwyddiad arall a gafodd effaith fawr ar Gwenallt oedd y rhyfel byd cyntaf. Yn 1916, dyma basio deddf gwasanaeth milwrol, oedd yn mynnu bod pob dyn rhwng 18 a 41 mlwydd oed yn gorfod ymrestru i'r rhyfel. Nawr dyma'r cyfnod pan welon ni Gwenallt yn ymuno ar ILP, Independent Labour Party, y blaid lafur annibynnol, plaid a safau'n gadarn yn erbyn rhyfel. Ac yn y cyfnod hwn hefyd, welon ni ddadrithio Gwenallt gan grefydd, roedd cymaint o weinidogion yn pregethu o blaid rhyfel. Ac roedd gweinidog Gwenallt, gweinidog soar Pontardawe ei hun yn cefnogi'r rhyfel. Dyna un rheswm pam y trodd Gwenallt i gefn ar grefydd, am ran hir o'i fywyd. Roedd y ffordd roedd y bobl gyffredin yn cael eu trin mewn rhyfel wedi siglo ei ffydd. Penderfynodd Gwenallt wrthod cofrestru ar fyddin, ar y sail i fod yn wrthwynebydd cydwybodol. Cynhaliwyd tribwnlys ym Mhontardawe, a Gwenallt oedd y Pontardawe Assistant Teacher. Fe gwrthodwyd a chafodd ei arestio. Rhwng 1917 a 1919, treuliodd gyfnodau yng ngharchar Wormwood Scrubs a Dartmoor. Yn y carchar, nid person oedd Gwenallt, ond rhydd, B421. Ond roedd llenyddiaeth a barddoni yn dal i fynd a'i fryd, a darllenau lyfrau fel Crucifiers and Crucified a Songs of Freedom. Wedi cyfnod y rhyfel, mi dreuliodd o flynyddoedd fel myfyrwyr yn y brifysgol yn Aberystwyth. Ac yna, ym 1926, mi gyflawnodd o'r gamp o ennill y gadair yn Eisteddfod Genedlaethol Abertawe. Mi ailadroddodd o'r gamp ym 1931 drwy ennill efo'i awdl breuddwyd y bardd. Ond, ym 1927, mi ddigwyddodd rhywbeth fydda'n cael effaith fawr ar fywyd Gwenallt. Mi gafodd ei dad i ladd o achos damwain ar safle gwaith Gilberston yma ym Mhontardawe. Mi ddisgynnodd metal tawdd arno fo, a chafodd ei losgi'n ddrwg. Bu farw ychydig wedyn yn yr ysbyty yn Abertawe. Dyma un o'r ddwy fynwent y mae Gwenallt yn sôn amdanyn nhw yn ei gerdd y Meirwon. Dyma lle mae bedd i rieni fa, ac mae o'n sôn am angladd ei dad yn benodol. Roedd Gwenallt yn bell i ffwrdd oddi wrth i ddiw y diwrnod hwnnw. Yr un mor bell ar system gyfalafol oedd wedi achosi'r rhyfel erchyll. Yr un system oedd wedi lladd ei dad. Meddai Gwenallt, pan gan asant ar lan y bedd, bydd myrdd o ryfeddodau. Cennais i yn fy nghalon, the red flag. Yn fuan wedyn cyrhaeddodd Gwenallt Aberystwyth, ond fel darlithydd y tro hwn. Bu'n gweithio gyda chewri fel T. Gwyn Jones a T. H. Parry Williams. Ym 1938,
Pan oedd yn ddarlithydd yn Aberystwyth, collodd Gwenallt I fam. Ac mewn llythyr at ei gyfaill, dwedodd Gwenallt, nid oes gennym gartref mwyach, ac ni fydd unrhyw gysylltiad rhyngof mwy ag all dwen a Ffontardawe. Dim ond y bedd. Poeni am y ddynoliaeth a cheisio meddwl am well byd oedd testyn cerdd olaf Gwenallt, y coed. Ond yn wahanol i'r coed oedd o amgylch hen gartref I dad yn Esgair Ceir. Mae'r coed yma ger Caer Salem yn cynnig gobaith yn y ffordd y maen nhw'n yn atgoffa ni I gyd o'n cyfrifoldeb. Roedd Duw a Christ wedi adennill ei lle yng nghalon Gwenallt ar ôl y cyfnod o ddiffyg ffydd. Pan fyddai'n edrych ar y casyn hwn, a'n I agor e a chael sbectol Gwenallt, byddai'n meddwl yn aml tybed beth welodd e drwyddi. Welodd e Christ, ac yna Marcs, ac yna Christ eto. A thrwy'r cwbl dwi'n meddwl mae chwilio oedd e am chwarae teg I Gymru ac i'w gydddyn. Maen nhw'n dweud bod angen dychymyg ar fardd, wel, falle wir, ond mae angen profiad hefyd, a siarad o brofiad mae Gwenallt yn wneud yn y Meirwon, ac oherwydd hynny, mae'r gerdd yn ein hysgwyd ni. Bydd dyn wedi troi'r hanner cant yn gweld yn lled glir y bobl a'r cynefin a foldiodd ei fywyd A'r haffau dir am deil dynaf wrthynt hwy, yw'r beddau mewn dwy fynwent yn un o bentrefi'r Wrth yrru ar y feisiglau wedi ei lladrata o'r sgrap, a chwarae rygbi dros Gymru a phledrenni moch. Ni freuddwydiais y cawn glwed am ddau o'r cofwydion hyn, yn chwydi ei hysgifaint I fwced yn fydr'r goch. Ein cymdogion teulu o ferthu'r Tydfil oeddent hwy. Y merthron oedd yr enw arnynt gennym ni. Seithau peswch 5 ohonynt yn ei tro dros berth yr ardd, I dorri ar ein hysgwrs ac I dywellu ein sbri. Sleifiem i'r parlerau Beiblaidd I sbio'n syn, ar olosg o gnawd yn yr arch ac ar lidw o lais. Yno dysgasom uwch cloriau wedi ei sgriwio cyn ei pryd, golectau gwrthryfel coch a litaniau trais. Nid yr angau a gerdd yn naturiol fel ceidwad cell, a'r hybydd yn sŵn cloncian ei allweddi llaeth, ond y lliwpart diwydiannol a naid yn sydyn slei o ganol dŵr a thân ar wir wrth ei gwaith. Yr angau hwteraidd, yr angau llychlyd myglyd meddw, yr angau a chanddo arswyd tynghedfen las, tro ei tanchwa a llif pwll ni yn anwariau dro, yn ymladd a phwerau catastrophi cyntefu cas. Gwragedd dewr fyd a llondwr no arian y gwaed, a bwcedau do angau yn atgo tan ddiwedd oes, yn cario glo, torri coed tân a dod i'r ardd, ac yn darllen yn amlach hanes, dioddefaint y groes. Gosodwn ddydd syl y blodau ar ei beddau bwys, o'r osynau silicotic, a lili morwelw arnwy, a chasglir rhwng y cerig anhymig, a rhwng yr aneidfed gwrb, yr hen regfeydd a'r cableddau yn ei hangladdau hwy. Diflannodd yr utopia a'r gopa gellionen, y ddynoliaeth haniaethol, y byd di-ddosbarth a di-ffin. Ac nid oes a eris heddiw ar waelod y cof,
ond teulu, a chymdogaeth, a berth, a dioddefaint dyn.